Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Ini adalah TGP yang telah kita proses selama 5 hari. Jadi kali ini kita mau tunjuk apa yang perlu kita lakukan sekiranya kita punya TGP ini yang kita jemur selama 5 hari telah sampai waktunya untuk kita lakukan step pembersihan. Okey. Step pembersihan ni ataupun kita panggil filtering ni kita boleh lakukan seawal usia 4 hari. Itu yang the best lah, the best result yang kita akan dapat sekiranya kita lakukan filtering seawal usia 4 hari. Jadi di video kali ini kita terangkan boleh lakukan filtering ataupun pembersihan ini di awal usia 4 hari. Jadi dalam video ini kita tunjukkan di mana TGP kita ini berusia 5 hari. Kita boleh lakukan juga pembersihan. Jadi seawal 4 hari pun kita boleh lakukan pembersihan. Jadi pentingnya pembersihan ni adalah untuk memastikan kualiti kita punya green water ni dalam keadaan yang baik lah sebelum kita melakukan proses-proses pembiakan yang lainnya. Jadi ini filtering ni sangat penting di awal usia ni kita untuk menjaga kualiti kita punya green water ni. Jadi apa yang kita perlu lakukan, kita kena sediakan lah sama ada kita menggunakan BBS net seperti ini, dan juga anda boleh gunakan penapis kopi macam ni lah. Jadi kalau sebaiknya boleh pakai 2 lah. Untuk best result kita boleh pakai 2 penapis kopi untuk tapis lebih banyak kotoran lah. Jadi sebenarnya cara dia ni ada di kali ini kita akan kongsikan 2 cara yang berbeza. Jadi yang sering kita lakukan adalah seperti yang kita akan terangkan nantilah. Jadi pertama sekali apa yang perlu kita lakukan adalah kita perlu mengeluarkan uncang baja tadi ni. Ini kita sudah boleh buang. Di awal usia 4 hari pun kita boleh buang. Di awal usia 5 hari pun kita boleh buang. Jadi jika melakukan pembersihan, uncang ini kita kena buang teruslah. Jadi kita buang. Jadi di step pertama ni kita tunjukkan cara di mana menggunakan sekiranya menggunakan cara yang inilah, kita membersihkan terus ke dalam tank ni. Dengan cara macam ni. Kita tangkap semua kotoran-kotoran itulah menggunakan BBS net ni. Ni kotoran-kotoran dia. Jadi ini perlu kita bersihkan lah. Ini perlu kita bersihkan supaya keadaan kita punya green water dalam kualiti yang terbaik lah. Sebelum kita lakukan proses seterusnya. Jadi kita lakukan pembersihan seperti ini untuk meningkatkan lagi kualiti. Jadi tujuan dia ni untuk menangkap semua kotoran-kotoran yang ada dalam bekas ni. Sama ada kadang-kadang ada fruit fly, ada maggot kan, ada ulat dalam ni, kadang-kadang ada jentik yang mungkin kita tidak perasan kan, terlepas dalam ni juga dia menetas. Itulah tujuannya kita bersihkan dari semua kotoran-kotoran yang ada di dalam bekas ni. Sebab ni bekas ni kita jemur di tempat yang terbuka, pasti akan ada terdedah dengan berbagai pencemaran. Okey, jadi kita lakukan seperti ini. Ini di antara satu basic dia lah. Ini cara ni kita boleh lakukan menggunakan bekas yang sama juga. Kita boleh tangkap saja kotoran tu seperti inilah. Kita filter dia, jadi kotoran-kotoran seperti ini kita akan buang. Kita akan buang. Jadi dia ada satu lagi cara di mana kita juga boleh melakukan pembersihan total lah. Di mana cara ini juga sering kita lakukan, iaitu kita menyediakan lagi satu bekas seperti ini, satu bekas, dan kita menapisnya terus pindah ke bekas yang baru. Jadi tujuan dia ni untuk memudahkan kita membersihkan bekas tersebut. Yang bekas pertama ni secara total lah kita bersihkan. Kalau yang tadi kita menggunakan ini seperti macam ni, kita cuma menapis kotoran bagian dalaman ni lah. Ini pun sering kita lakukan juga cara ni. Dan cara kedua seperti ini pun sering kita lakukan. Jadi cara kedua ni lebih efisien jugalah, sebab kita membersihkan, kita pindahkan kita punya green water ni masuk ke bekas yang baru dengan cara kita ambil penyedok ataupun gayung, kaut di sini, dan kita filter terus begini, tuang ke dalam sinilah. Jadi otomatik kotoran-kotoran tu akan menyangkut di dalam filter kita ni dan masuk ke dalam bekas yang baru. Jadi bekas yang baru ni kelihatan lebih bersih, dan kita punya kualiti pun green water tu dalam keadaan yang bersih. Jadi bekas yang pertama ni kita boleh bersihkan selepas kita pindah semua green water tu. Dalam masa yang sama kita filter semua green water tadi, dan kita boleh membersihkan bekas pertama ni
dan menggunakan bekas pertama ni, ataupun kita gunakan bekas baru, ataupun sekiranya tidak ada bekas baru, kita boleh menggunakan bekas ni dalam keadaan yang bersih. Dalam masa yang sama juga, bila kita pindahkan ke dalam bekas yang baru ni, kita punya Chlorella pun dalam keadaan yang bersih. Sebab kalau kita menggunakan seperti macam ni, kalau kita bersihkan seperti ini, betul dia punya green water tetap bersih, dalam keadaan bersih, tapi di dalam bekas ni kita tidak dapat bersihkan sebab kita tidak boleh cuci, kan? Dia masih ada kotoran-kotoran yang melekat di tepi-tepi ni. Mungkin ada predator yang melekat di bahagian tepi seperti yang sering kita mengalami, iaitu seperti rotifer ataupun infusoria lah. Kadang-kadang orang boleh melekat di tepi ni, kan. Jadi kalau kita bersihkan green water saja, diorang masih ada, sekurang-kurangnya masih ada 1 hingga 2% yang melekat di bahagian tepi-tepi ni. Jadi kalau kita pindah ke dalam bekas baru, itu membantu kita membersihkan 99% kualiti kita punya green water. Tapi kedua-dua cara ini juga kita boleh lakukan. Sama ada kita boleh menapis terus macam ni untuk lebih mudah, dan kalau kita mau lebih protection, lebih bersih, dan kita boleh transfer ke dalam bekas yang baru. Ini untuk memastikan green water kita tu dalam keadaan total bersih lah. Dia bila kita transfer tu dia akan bersih sepenuhnya, sebab kita menggunakan bekas baru. Kita filter semua air-air yang kotor tu, kita keluarkan, dan kita menggunakan bekas baru dan teruskan penjemuran tersebut. Jadi dua metod ni kita boleh lakukan. Sama ada kita membersihkan seperti ini, seperti yang kita terangkan tadi, just keluarkan jasad macam tu. Kita masih menggunakan bekas yang sama untuk simpan kita punya green water, dan juga kita boleh menggunakan kaedah pemindahan ke dalam bekas yang baru. Yang pemindahan ni kita boleh ambil lah gayung ke penyedok, ambil dan kita tuang ke sini. Bila kita tuang ke sini, automatic green water semua kita akan pindah dalam bekas yang baru lah. Itu lagi meningkatkan kualiti dalam keadaan 99% bersih lah. Jadi kedua-dua cara ni kita boleh lakukan juga. Jadi kalau menggunakan filter seperti filter kopi macam ni, kan, filtering macam ni pun boleh anda lakukan. Tapi kita syorkan sebaiknya menggunakan 2 lapis lah. Kita menggunakan 2 lapis lebih bagus, kerana dia membersihkan lebih banyak kotoran berbanding kalau 1 lapis. Jadi sama ada kita boleh guna cara yang tuang ke dalam bekas baru, ataupun kita boleh menggunakan cara kita membersihkan seperti ini. Kedua-dua cara ni kita tunjukkan supaya memudahkan tuan-tuan dan puan-puan lah untuk melakukan pembersihan. Jadi pembersihan ini sangat penting untuk meningkatkan kualiti kita punya green water. Seawal usia kita boleh lakukan pembersihan ni di awal usia 4 hari, dan kebiasaannya kita akan lakukan pada 5 hari lah. Untuk pembersihan lebih baik, sebaiknya kita bersih pada usia 4 hari. Itu yang the best lah. Okay guys, ini selepas kita lakukan pembersihan, macam mana keadaan green water ni setelah kita bersihkan. Macam mana kita nak pastikan green water yang kita bersihkan ni telah bersih sepenuhnya. Cara dia macam seperti biasa, kita saup macam ni, kita angkat. Sekiranya tidak ada lagi debu-debu kotoran yang melekat pada net tu, itu menandakan kita punya green water telah bersih lah. Jadi cara dia tu, kita kena bersihkan sehingga tidak ada lagi debu yang melekat pada net tersebut. Itu menunjukkan green water kita telah bersih. Jadi semoga perkongsian ini menambah ilmu dan pengetahuan kita untuk melakukan lagi pembiakan phytoplankton kita sendiri di rumah. Okay guys, itu saja perkongsian kita kali ini. Semoga bermanfaat untuk anda semua. Semoga kita berjumpa lagi di next episode. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam satu gerakan. Mantap. Thank you guys. Bye bye.